¿Eso es todo? ¡Cachorro cobarde! ¿Eso es todo? ¿Quieres morir? ¿Eso es todo? ¿Eh? ¡Eso es todo! ¡Eso es todo! ¡Eso es todo! ¡Osos! ¿Quién es su rey? Muy bien, amigos, abran paso, su mejor amiga va a pasar. Hablo de mí. ¿Y tú? No vayas a hacer una costumbre de esto, hay otras formas de llamar la atención. Intentaré no olvidarlo. Hazlo. Y quiero que sepas que yo iba a ayudarte. Lo que pasa es que me tropecé con una piedra. ¿Qué fue eso? Ay, no fui yo, lo juro. Bueno, tal vez no me di cuenta. Manada, vámonos.